Ninjani isihlobo kuyintokozo bana sihlangane siqhubeka sisizwa ngoJesu oyinkosi lomsindisi wethu. Siphila emhlabeni lapho kumele sifakaze khona ngoJesu. Lamhla nxa ngikhuluma ngithanda ukuletha imibuzo kumbe ngithanda ke sicabange ngemibuzo enzima empilweni. Imibuzo enzima ukuba ngiyiphendule, imibuzo enzima ukuba wena ukhonapho uyiphendule. Ngikhumbula ngesikhathi esedlulileyo siphakathi kokumthemba uJehova, simzwisisa ukuphila kwakhe ukuba ukhona, uyaphila, uyeza futhi. Kodwa ukwehla iziga eziningi engazibonayo. Ngizabalisa ezinye zakhona. Kwesinye isikhathi kwathi kuhamba iroli lapho emvela khona iroli ithe ihamba yabhewuka yabulala abantu, kodwa omunye mama wasale phila erolini engalimalanga, kodwa iminyango yeroli yayivalekile ingavuleki. Ngakho wayesamele ukufana bamkhiphe erolini bambeke phandle. Besenza lawo macebo ukubana bamkhiphele ngaphandle, ethi ukuthi hayi andimalanga, cela lingikhiphe. Kusenze konke lokhu kwalavuka inkalakatha yelangabi, yaqalisa ukubhebha iroli. Wathi hey, sensitsha abantu, ngicela nansi isandla sami sengisikhiphele phandle, ngicela lindonse bakithi. Bazama ukubana basondele, babona hayi ilangabi linzima. Wasihlaba isililo, wakhala izinyembezi, wathi ngiyatsha, ake linilamulele. Kodwa akulalutho olokwenzakalayo, watsha waphela. Abantu bekhangele kungelanto ababengayenza. Nxa kuvela isike sinje uba lombuzo, ngumama owayekhonza uJehova, ngumama owayemazi umlimi njengenkosi lomsindisi wakhe, kodwa nangu evelelwa isiga esibuhlungu kangaka. Wayengadakwanga, wayesebenzela uJehova, kodwa uvelelwa isiga esibuhlungu esempilo esinje. Nxa kuvela izike ezinje siba lembuzo ukuba Thixo ungaphi na? Ayisiso sodwa isiga esinjalo. Ngike ngaba umfundisi emangweni wecholocho. Ngangisuka umango omude usukela enhlangano kugwayi wehluze uyefika ekucineni ePhelandaba. Nxa usuka kulawana amalayini lapho induna engusiphoso khona, usuka elangeni kule ndawo okuthiwa kuselangeni. Uthi nxa ufika khonapho elangeni, kulesikolo esilaphana okuthiwa ilangeni, okuthiwa izimatuka, kodwa sitholakala elangeni, ilayini yaselangeni. Khonapho nje esikolo kule
eduze kocingo lesikolo kule ndawo abathi kwakuyitoilet. Ama-teacher ayekhonapho ayengu-7 abulawa ngo-83 khonapho bajikelwa kusambuzi esasikhonapho. Kayiphelele khonapho indaba yakhona. Nxa usuka elangeni usehla usiya ePhelandaba, uhamba usuke elangeni uyefika eMkhonyeni, usuka eMkhonyeni uyefika eSakhile, usuka eSakhile uyefika ePhelandaba. Kodwa eMkhonyeni khonapho ngangihamba ngigade inqola ngingumfundisi khona. Kwakusebusuku sigade inqola, sahaya inqola ukubana ngangisiyachumayela ePhelandaba, sasile effort khona ngale ePhelandaba. Nxa sidlula ebusuku eMkhonyeni bathi khonapha mfundisi kulomuzi lapha owulapha kwakukodlamini. Bathatha izakhamizi ngo-83 khonapha, bazithatha bazibeka phakathi khonapha, zatshela emzini wakodlamini ngomama phasaba ngu-17 bulangani abakhiselwa khonapho emzini wakodlamini. Batsha baphela, abathatshulwanga bafa bephila, umlilo utshisa bekhonapho. Nxa kuvela iziga ezinje uba lombuzo ukuba kambe uThixo ukhona yini? Kambe uThixo uyakuzwa ukukhala kwabantu? Ngike ngabala ibhuku elibhalwe ngomunye othiwa ngu-Fortidas Mugabe owaseRwanda. Lithi lona Rwanda Beyond the Wildest Imagination. Umfundisi uNdanyumugabe wayeseRwanda ngo-94 kusenzeka iziga zaseRwanda. Uyabalisa okuningi okwenzakalayo, kodwa okunye akubalisayo yena wayeyilaba ababedingwa, wayengumtutsi. Ngakho babefika kuye, kodwa uthi basebemhlonipha ngoba wayengumfundisi ethanda ukuchumayela, ephethe abantu kakuhle. So kuthe kuvela ukuxokozela, babezilazila ukuthi bambulale bamthini. Ngakho uthi yena kwasekubuye abantwana ababili abohlobo lwami bezecatsha lapho engicatshe khona. Besithi hayi, njengoba lo mfundisi laphana lathi sacatsha ngaye. Kuthiwa bafika abantu bebuza ukuthi kulabantwana abafike lapha mfundisi. Wathi abafikanga, ngangikwazi baze babulala. Kuthiwa bathi nangu umfundisi eqabha amanga abantu. Abezona bathi namhlanje umfundisi wahutshuza amanga. Ungabala ibhuku lakhe likhona. Uthi kuthe kwenzeke kanjalo, kwafika kuthi kwangihlukuluza ukuthi ngenzeni. Wathi khuluma iqiniso, umsebenzi lo ngaJehova nguyozavikela abantwana laba. Wathi hayi, bakhona abantwana bakithi, ngiyaxolisa ukuqamba amanga, ngiyaxolisa. Abantwana bakhona ngilabo babili, kodwa ngiyacela lingabahlukuluzi. Bathi babisa. Uthi ngababisa, wayengumfana lenkazana. Uthi ngikhangele khonapho bachaya umfana ngemachethi, bamshaya, bamdabula ikhanda, ubuchopho bawela phansi. Ngikhangele ngamehlo ami. Bathatha unkazana bahamba laye ukuthi babe siyamenzani, anzange ngiphinde ngibone futhi, kodwa ukuthi bamenzani okwenzakalayo kuye, ukuthi yindaba bengambulala ngandawonye lo mfana angikwazi, kodwa bamthatha bahamba laye wanyamalala. Nxa kulezi zinto ezinje siyazibuza nguJehova ukuba kuyini uJehova evumela izinto ezinje. Omunye azathi there are two possibilities, kulento ezimbili. Either uThixo amandla athi alawo, athi yena ulawo, kalawo lawo mandla. Inxe uJehova
uyaphosisa uthi yena ngiyenelisa yena engenelisi, ngoba ngeza ke ehlulwe izinto ezinje, ubuhlungu obungaka obuhlukuluza abantu bakhe, kanti nxa enguThixo esezulwini kungani evuma izinto ezinje elamandla wonke? Either uJehova amandla athi ulawo kalawo, loba uJehova ulamandla kodwa kalazwelo. Nxa amandla lawo hayi kuthi ukuthi uzwelo kalalo, ngoba ngeza ke avumele abantu behlukuluzeka kangaka, yena amandla elawo awukuba abakhiphe abemule phakathi kobuhlungu obungaka. Two possibilities: either amandla ulawo kodwa ulochuku, loba kalamandla kodwa ulesihelo. One of the two batsho njalo. Ayisiko kodwa khonokho eRwanda ngo-94 khonapho kwaba lesika esibhedlela, isibhedlela okuthiwa yimgonero. Kwakuyisibhedlela kule sikolo, kule primary, kule secondary khonapho lenkalakatha yesibhedlela okuthiwa yimgonero Seventh-day Adventist Hospital. Abantu kwathi sekubulawa abantu bagijima bayakhona emgonero, bagijima bayacatsha emgonero, bathi lapha kusemishini. Ngakho nxa singene emishini ukuthi abantu babaleke bathi hayi sekuliwa la, indawo engcono esingaphephela khona abangahlonipha khona ngokosoluswe wothi siyengena phakathi emishini. Singangena emishini sibe phakathi sizavikeleka. Kuthiwa kwakuyisibhedlela samasabatha esikhulu, kwakulomfundisi futhi omunye wayengomkhulu waleyo conference, wathi abantu abezwa behlukuluzeka kababuye bazecatsha khona, lapha ngizakwenza konke ukuthi abantu bavikeleke. Kwabuya abantu nxa be-estimate bathi about 5,000 to 8,000 abantu abeza khonapho bezengena bacatshe. Bangena bacatsha khonapho, kweza abafundisi labomkabo labantwababo, kweza abazalwane labomkabo labantwababo, kweza labantu abangakhonziyo. Abantu bathi hayi ukuphephela kungale endlini kaJehova. Nxa sifuna ukuphepha asambeni endlini kaJehova. Bahamba bayangena khona ngale. Kwahlala izinsuku bekhonapho, ukudla kwakushota, kungela kudla, balamba abantu amandla aphela, kodwa bekhuleka ekuseni lemini bebiza uJehova ukuba Jehova ngenela, sinike ukuphila, siyacela, siyakuncenga, woza uze silamulela, silapha sihanqiwe, sizabulawa. Jehova nxa ungangenelanga siyafa. Kugcwele inceku zakho, kwakulabafundisi abadala abalinwele ezimhlophe ababesebenzele uJehova impilo yabo yonke, babekhonapho labo. Kwakulabantwana abancinyane abasancelayo, labo babekhonapho. Kucelwa kuJehova ukuba nampa abantwana abancinyane, sicela Jehova silamulele, silamulele. Kasila elinye ithemba, alikho elinye ithemba esilalo ngaphandle kwakho. Nguwe Jehova, nguwe wedwa, ngenela. Bakhuleka. Zahlala izinsuku bengelamanzi okunatha, behlupheka, sebexakile, sebeyatha. Kuthe sekunjalo zangena izitha, zithwele izingqamu, zithwele inkemba zonke okuthiwa ngamamachethi, bangena phakathi. Baqalisa ukubulala. Laba bathe sebebulawa bazama ukudobha izitina,
ukuthi labo bazivikele athi umuntu uyajika amandla kawasekho lexuku elalibalanda lalilikhulu bafika abantu bageca kwafa abantu izinkulungwane ungagoogla uzibalele ngeMgonero Hospital okwenzeka khonapho kwafa izinkulungwane ezafela khonapho umfundisi lo ngomunye obafundisi abahamba ukuyathonisiswa eTanzania ngenxa yokubulala okwenzeka eMgonero kodwa abantu bafa bekhulekile konke lokhu kwenza sibe lembuzo ngoJehova ukuba kanti imlimu yindaba kusenzeka izinto ezinje wena ukhona asikho kodwa siningi izindaba engilazo ziningi esengizibonile zisenzakala bathandekayo anthandi kubona lizwisa ubuhlungu ngikhulume ngezindaba lani elizaziyo kodwa liyakwazi ukuba sesike sabona izingozi ezibuhlungu lapho okufa khona omama abancelisayo bafe emgwaqweni kungayisibo abalecala besiyasebenza umsebenzi kaJehova behamba ngevangeli bafe kabuhlungu siba lembuzo ukuba kuyini Jehova uvumela izinto ezinje liyakwazi ngamakhensa ahlasela amaqhawe omthandazo agule amaqhawe omthandazo bakhuleke ebusuku lemini bekhuleka kubana Jehova susa lesi sifo kimi bacake babe ngenye into bafe ngikhumbula enye inceke kaJehova eyalala ngekhensa nxa yayisiyalala yayikhala ithi yona ngiyatsha I am burning nxa ekhona ongandifaka emanzini ongandijikela emanzini bakithi uyabe encede kakhulu ngiyatsha I am just burning all over umlomo ungasavaleki amazinyo esehlala evulekile ekhangele ubusuku lemini ekhala ethi bakithi ngiyatsha ake lidinga amanzi linjikele khona kodwa udokotela besazi ukuthi hayi ukumjikela emanzini akusoze kuncede ngoba ukutsha lokhu kungaphakathi kakuthi inkumba umzimba wona ngwawo sekwenzakele imihlolo emzimbeni yakhe inceke kaJehova esebenzela umlimo kambe kungani umlimo evumela ukuba abantu abamsebenzeleyo abantu abamkhonzayo abaphila ngevangeli bahlukuluzeke kangaka amaqhawe omthandazo omama abakhuleka ebusuku lasemini bekhulekela abantu ababo bafe kabuhlungu abanye bafe beshama accident bafe kuphume ikhanda liyejikelwa khatshana abantu bayefanisa ngezicathulo ukuthi umama wasuke egqoka amathanya sanje lo nguye indaba iyahlabela iharmony sounds nxa ihlabela ithi yona imibuzo yeminyaka yophendulwa khona imbuzo yeminyaka bathandekayo silembuzo yeminyaka mina ngilembuzo yeminyaka kulezinto ezinzima ukuba ngizizwisise ukuba kungani uJehova evumela lokho bathandekayo anithande ukuphendula ukuba kungani ingqondo yami incane kakhulu ngimncane kakhulu ukuzwisisa uJehova ngimncane njalo nxa ngaphendula konke lokho sengingumlimi ingqondo yami incane
angisiye mlimu, uJehova ingqondo yakhe iphakeme kule yami, kayilingani le yami, uphezulu kakhulu kulami. Kodwa engikwaziyo ngokwabonwa nguJobe, uJobe uthi sebone zonke lezi zinto, izehlakalo zemhlabeni, ebona abantu behlukuluzeka, uthi yena ku-19 verse 25 uthi ngiyazi umhlengi wami uyaphila. Ngiyazi umhlengi wami uyaphila. Ngosuku lokugcina uzakuma kulo umhlaba. Yikho engikwaziyo, okunengi angikwazi. Ukuthi kungani uJehova wavumela abantu bakhe besifa kabuhlungu kangaka? Kungani evumela abantu bakhe bethwala okhensa? Impendulo angilayo. Angikwazi. Ngazama ukuthi kuchasise, ngizalitshela amanga. Amfuni kuqamba amanga ngomhlangano wamadokodo. Amfuni. Kanti sure alokhu ngiyawuthi ngilitshele istory lesi. Ngithe ngisomhlangano ezamnyembezi kazehlilula. Ngithe ngiseHarare ngomunye umnyaka. Omunye umama waphakama ekhuluma ngegciwane le-AIDS. Phakama umuntu omdala wathi mina ngenda ngiyi-virgin, angazi omunye umuntu ngaphandle komkami. Nxa kulabantwana abalalela abazali ngokuziphatha, angitsho ukuthi asiyosoni, kodwa ngalalela abazali, ngahamba ngayakwenda ngiyintombi yoqobo. Ngazi umkami kuphela. Sachata lo mkami, sachata echechi, ngathola ijaha elikhonzayo, ngalalela iziyalezo zabazali. Kodwa ngemva kweminyaka umkami wagula. Saya esibhedlela kwaficala ukuthi ligciwane. Wavuma ukuthi ulithethe ngaphandle, mina akalanto kangimazi, ngangisazi yena. Lami ngithe ngiyahlolwa, ngafica ukuthi ngilalo. Umkami sewahamba. Khathesi ngisele ngingedwa, ngiphethe ingculaza. Ngaleyo mnyaka kwakusele into istigma. Abantu abalengculaza babekhangelwa baninwe. Uthi ngilombuzo ngoJehova. Ukuba uthi ngaba lombuzo ukuba indaba Jehova umvumele. Ngathwala lumkhuhlane. Kulabanengi abaziphatha buchapha. Abantwana abaziphatha buchapha, abadala abaziphatha buchapha. Kodwa kabalalo leligciwane. Mina ngithwele igciwane leli. Uthi kwelilanga ngithengise enkonzweni abantu baninana ukuthi bangigezise izinyawo bese saba. Ukuthi mhlawumbe singanampula igciwane kumbe asazi, kodwa babe sesaba ukungigezisa. Ngathi yimi lo emphelele uJehova yonke leminyaka, yimi esengininwa ngabazalwane ngoba ngithwele ingculaza. Isihlobo angilampendulo ukuba indaba omama abesaba uJehova bethwala imikhuhlane ebuhlungu. Amantombazana esaba uJehova besehluleka ukuthola amajaha akhonzayo. Amajaha esaba uJehova bethola amakhosikazi ahlukuluzayo. Angilampendulo, kodwa impendulo engiyaziyo yikuba umhlengi wami uyaphila. uJesu uyaphila, ukhona. Akulanto emjumayo emhlabeni. Konke ukuphethe ngesakhe isandla. Umhlengi wami uyaphila. Lokho ngiyakwazi. Akula nto enika isibindi ngaphandle kokwazi ukuba umhlengi wami uyaphila. Ngiyazi umhlengi wami uyaphila. Ngosuku lokugcina uzakuza azekuma kuona lo mhlaba. Khonokho kwanele.
Yebo, yekela lithwala igcikwane okwakhathesi. Yekela ngifelwe izihlobo okwakhathesi, kodwa ngiyazi umhlengi wami uyaphila. Isihlobo, angikwazi bana uhlukuluzwa kuyini empilweni yakho. Angikwazi bana kuyini okwenza impilo yakho ikhiselwe. Kuyini okuhlukuluza impilo yakho. Yimbuzo bani eyeminyaka olayo? Impendulo kaSilayo bathi bona abe-Harmony Sounds imibuzo yeminyaka yophendulwa khona. Esukwaziyo yikuba silethemba elibusisiweyo, ithemba elibonakala nguPawuli kuTitus 2 usukela kuvesi 11 usiya ku13. Uthi yena lithemba elibusisiweyo, lithemba elikuJesu. uJesu athi yena manini isibindi ngoba ngiwunqobile umhlaba. uJohane 16 ivesi 33. Uthi kulumhlaba lizahlukuluzeka, lizakuzondwa, kodwa manini isibindi ngoba ngiwunqobile umhlaba. Yikho okusipha isibindi emhlabeni ohlukuluzayo, osiphethe ngesandla senxele lapha emhlabeni sihlukuluzeka. Uthi yena nxa ehlabela omunye, tempted and tried, we oft made to wonder why it should be thus all the day long, while there are others who are living about us, never molested, though in the wrong. Banengi abasemaceleni kwethu abangamesabi uJehova, kodwa abahlukuluzwa lanxa behamba ngendlela engayisiyo. Kodwa zwana uyathqhubela uthi ngehlabela uthi yena, further along we will know more about this. Further along we will understand why. Cheer up, my brother. Live in the sunshine. We will understand it all by and by. Thanda ukukubiza. Kuyini okukuhlukuluzayo? Yimbuzo bani olayo eyeminyaka? Mhlawumbe lawe ulembuzo ngoJehova. Ungifana ayisuwa kuqala ukuba lombuzo ngoJehova. uJohane laye waba lombuzo ngoJehova, wazi wathi nguwe yini kumbe simelele umuntu? Ayisuwe wethu. Inceku zikaJehova zaba lembuzo ngendlela uJehova asebenza ngayo. Kodwa ngithanda ukukwazisa impendulo eyaphendulwa uPawuli, my grace is sufficient for you. My grace is sufficient for you. Wena lapho khona hlukuluzwa kuyini? Yicancer. uJehova lawo. Mhlawumbe lemadokodweni uyehluleke ubani uhambe, uhlezi usendlini, uthwele udiabetes, uthwele izimfa, amaqhubu okufelwa abuhlungu. uJehova uyakubiza. Thanda ukukhuthaza labanye bethu abalapha ukuba umhlaba usebuhlungwini, abantu bayahlukuluzeka. Akudingi ubana baye kuba prophet abazabatshela okuningi okungamanga. Akudingi ubana baye ezinyangeni ukuthola izimpendulo. Kudinga ubana sibatshele ngoJesu ukuba uJesu ekucineni uzayilungisa lindaba. Khuhlane wesono, khuhlane wokuhlupheka uza kuphela ngaleso sikhathi. Ngiyakunxusa, sukuma sikhuleke ndawonye, sikhuleke nini. Baba wethu, lapha emhlabeni sihlukuluzekile, silembuzo eminingi, asilampendulo. Siyahlukuluzeka nxa sicabanga bethu abafa ngezikho ezinzima. Jehova, siyahlukuluzeka nxa sikhumbula bethu abagulayo, abathwele imikhuhlane enzima. Nxa sikhumbula izinswelo esiphakathi kwazo, sikhuleka kuwe imihla ngemihla, sicela kuwe, kodwa sengathi awuzwa.
Baba wethu siyakunxusa ukuba sibambe ngesandla, sidonse ngesakho isandla, sibe kwazi ukuba wena ekugcineni inhlupho zethu uzazethula. Imibuzo yeminyaka uzoyiphendula. Sicela bana usiphathise siyefika ekhaya, sizwe izimpendulo. NgoJesu siyakhuleka, amen. Iza uJesu ebiza mubano zosebenza amasimu avuthiwe mubano talistungu inkosi iyamemeza nakumvuzo esihle